El bruxismo aparece más frecuentemente en países como el nuestro, en donde el nerviosismo, el temor, esa psicosis en que vivimos. El bruxismo provoca dolores de cabeza, dolores en los oídos, daños en la mandíbula y desgaste de los dientes. La tensión y el estrés entre la población está provocando un aumento en que es un hábito involuntario. El bruxismo nocturno genera problemas en la alineación y mal estado de la dentadura. Las causas son muchas, pero en los últimos tiempos ha aumentado en México por la inseguridad, la crisis, pérdida de empleo, temor, todo esto. Sí, y además también se ha presentado o comienza a presentarse en niños y en adolescentes. Ese rechinar de los dientes durante el día, la oclusión se ve seriamente afectada, la mordida, la deglución, todo lo que conlleva el aparato fonoarticulador boca y sobre todo ese desgaste, ese rechinar de dientes que durante el día el individuo lo puede hacer consciente, pero en la noche es una cosa espantosa, tanto para el paciente como para quien duerme con él. Está considerado como un trastorno de sueño porque altera el sistema nervioso, porque el sueño no es conciliador, no es reparador, y se han buscado diferentes opciones. Una de ellas es la famosa placa que se les pone a los pacientes pequeños o mayores, ya te la puedes instalar tú, y esto hace una separación para evitar que la dentadura quede al roce y durante la noche sale el estrés, pero se ha visto un efecto colateral. Si esta es una salida, el bruxismo es una salida de la tensión y te lo impide la placa, entonces el sueño es muy inquieto, no concilian el sueño, es peor. No, además, lo platiqué con la doctora que viene a darnos orientación sobre la dentición y todo alrededor. Le dije, bueno, el aparato ese evita que la gente rechine sus dientes y los afecte, pero no quita la angustia que lo provoca. Exactamente, y el organismo es muy sabio y busca salidas. Esto ya no, bueno, entonces es el individuo que está dando vuelta y vuelta y vuelta, y que de 10 horas la efectividad del sueño puede ser de 3. Hay que buscar algún tipo de, no digo que de ansiolítico, pero de actividad tal vez nocturna que te permita tal cansancio que puedas conciliar el sueño.